Ha me, peogwir 'teus kaozeet deus Bear, me 'anvez unan ivez diwar Bear. Ur wech e oan bet e Bear evit prenañ esañs. Peogwir zo un Intermarché du-hont, hein. Bon. Hag neuze ben oan bet er station, karget an oto gant esañs, paeet, mat eo jeu. Ah, champion, hein. Bon. Hag a-greiz-tout, glav bil met bil met bil deus skeiñ gant ar c'helan spontus quoi. Hag emañ kemeret an oto da vont da gêr. Ha me o klevet. Oh, chaous. Me gedi e kravet ma rod. O tamm a vo. Ha dour bil a vo. Bon, da c'hortoz un tammig, hein? Ya. Oui, ma tao, quoi, da c'hortoz. Ket par ar glav du-se. Ah, eo. E ra glav Ah, ouais, n'eo ket d'ober sin. Ah, me lâr dit. Ya. Aze e weler kat un ti bihan evit ar park bras. Hein? Oh ya. Bon. 5 munut goude, 10 munut goude marteze, e oa trankileet ar glav, setu ma soñj, bon, allez, an da vont maez, va paotr, chom ket 'ba an oto da c'hortoz re bell. Bon. Ha krog da divontañ ar rod, krog da divontañ ar rod. Hag ma ket tapet mont pell, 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 kichen un ospital ar re sod ar re oant e Bear. Bon. Ya. Ah, gwir eo, un ospital re sod. Ah, ya, ya. Skoz e lavare oa tud drol ha droch, met n'eo ket sod eo. Bon. Hag me oa oc'h hastañ, quoi, peogwir oan o c'hlebiañ dindan ar glav memes tra. Neuze hop, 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 allez ur boulon, tak, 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 unan all, hop, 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 hop. Allez hop, tennet ar pevar boulon, mat. Tennet ar rod, kemeret ur rod nevez, quoi. Bon, lakaet ar rod 'n e vlas, hag preset, preset well ma oan, hag bon, hastañ buan, hastañ buan, pop, stoket 'barzh ur boulon, ha ruilhet ar boulon, e-barzh un toull aze, aze oa ur volz aze evit an dour-glav da vont, quoi. Ha ruilhet ar boulon. Mallozh madoù e genog, mon-me! Sell aze, o damn vo, bremañ n'em eus ket ken met tri boulon da lakaat. Bon, hag an enervet e oan, e ben am eus plantet ar rod aze war an oto, hag hop, ruilhet ur boulon all. Oh, damn, din ket biskoazh kement all! Ah ben, daou voulon, bremañ n'vin ket kap da advontañ ar rod, n'eo ket Doue posupl, quoi. Bon, me laka daou voulon bepred da voteuz hag bah, da c'houlz-se e oa ket téléphone portable na traoù se, quoi, ben non. Nag internet. Hag ben non, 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 nebeutoc'h c'hoazh. Hag e oa tavet ar glav. Na dépanneur ebet. Marteze e oa, mais... Ya, se n'y Koust a re keroc'h evit ur rod, quoi. Kazi, kazi. Ya. Bon, tavet ar glav. Ha me, klevet ur vouezh aze. He, paotr, 'meañ! O pe o sevel ma vent, quoi. Hag e oa un den aze, diabarzh an ospital, diabarzh ospital ar re sod aze, us d'ar vogerenn o sellet diwin, hag o c'hoarzhin aze. Ya, me, bras zo! Ha! Tapet brav out aze, hein? Ha, ba ya! Me 'lâr dit, ya! Kouet daou voulon aze 'barzh an toull, ma lastisian, ma fra, biskoazh kement-all. Ha ya! Ha bremañ n'ouzez ket, n'ouzez ket, n'ouiez ket penaos ober. Ha ba nann, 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 gant daou voulon ne n'int ket ruel gant an oto, se zo sur. Hein. Ha ya. Te, te, teus un ide bennaket marteze? Ya, ya. Teus ket met tennañ ur boulon diwar forzh peseurt rod. Ah ya. Un oto, ha lakaat un trede boulon, hag e rulio an oto. Ah ya, ma meus, se zo un ide vat. Ba ya, miañ. Me zo sot, met n'on ket genaoueg. Me zo sot, met N'on ket genaoueg. Un istor hir, attendez. N'eo ket? Non, mais...